Ingqungquthela iqale kunezihlalo ezingahleli muntu kulandela izinsolo ezivele sekusele izinsuku ngaphambi komcimbi nokwenze kwahoxa ezinye izithunywa. Lokhu kungenxa yokuthi kuthiwa omunye wabaxhasi abakhulu bale ngqungquthela wemukela imali nyakenye ukuze enze ucwaningo ngemboni yogwayi. About 12 days ago, we heard from the World Health Organization speaker that it could not attend anymore because, and these were the words in the email from him, the conference organizers, FPD, is funded by the tobacco industry. This was a complete surprise to us, and we then found out, tried to get more information, and it turns out that FPD has received a small amount of funding. Ongoti bathi ubhubhane lwe-COVID-19 lubambezele ukwelashwa kwesifo sofuba nosekholele ekutheni sande lesifo kuphinde kwande nokushona kwabantu. Bangaphezu kwezinkulungwane ezingama-25 abantu ababulawa isifo sofuba ngonyaka eNingizimu Afrika. Statistics are really showing that while we have done relatively well before COVID, during COVID, globally we have seen an increase in number of deaths on TB, and we wish to actually change that situation. Izinhlangano zomphakathi zicela ukuba kutholakale enye indlela yokulwa nesifo sofuba. We need to encourage all partners, particularly those who work in SANEC and in other spaces, to invest in TB and take initiative in ensuring that we prioritize TB in all levels. Inhlangano yezempilo emhlabeni i-WHO ibeke iNingizimu Afrika endaweni yesishiyagalombili emazweni angama-30 akhahlenyezwe yisifo sofuba. Le ngqungquthela yezinsuku ezine izohanjelwa abantu abangaphezu kwezinkulungwane ezingama-500 okubalwa kubo ososayensi, izinhlangano zomphakathi kanye nabezempilo.